Wiki yatha komanso Sunday tapanga kava zinthu zingapo zonsezo kuziphatikiza pamodzi. Ndikukhulupirira kuti tidafotokozeranapo zokhudza akida kuti imatipatsa chiyembekezo, kenako tinadzafotokoza kuti akida ndi chipulumutso cha munthu pa tsiku la chiweruzo, kukhala chifukwa namba 10. Ndipo tidadzafotokoza zifukwa zina ziwiri kuti akida imamudziwitsa munthu zolakwika mu chikhulupiriro chake, komanso akida imamutambasulira munthu zinthu zoononga chisilamu. Ndiye lero tiyang'anapo chinthu chimodzi kapena ziwiri ngati Allah subhanahu wa ta'ala atatipatse kuthekera kumeneko. Chinthu choyamba chimene chili chifukwa namba 13 ndichonena kuti pamene munthu waphunzira akida, iyeyu mtima wake sumagwedezeka. Mwachidule akida imaulimbitsa mtima kuti usagwedezeke. Pamapeto pa kuphunzira akida, Msilamu amakhala wokhazikika mu mtima mwake. Chinthu choyamba, iyeyu samachita at-talawun. At-talawun ndikuti kusintha mawanga posakhazikika mu chikhulupiriro chake. Tikamuona Bilimankwe timamudziwa eti. Iye uja amasintha mtundu wake potengera ndi malo amene ali. Ngati ali mu mtengo umene masamba ake ali akuda kwambiri, nayenso khungu lakeli limasintha ndi kuoneka ngati masamba amenewo. Akakhala pa masamba amene ali osabiriwira kwambiri, green wake okhala ngati owala choncho, ndiye kuti amasinthanso mtundu kuoneka chimodzimodzi. Ngati ali pa maluwa ofiira amaoneka mofiira, ngati ali pa maluwa a blue amaonekanso ma blue. Ndipo pamene munthu Msilamu akupanga izizi, ndi chisonyezo choti chikhulupiriro chake ndi chosakhazikika. Izizi Bilimankwe amachita ndi cholinga choti akhale otetezeka pamalo pamenepo. Chimodzimodzi amachita nifaku, amachita ngati ukazitape, kupanga suti pamalo pamene yeye wapita. Ngati mene Allah subhanahu wa ta'ala tikabwera mu sura al-Baqara chakumayambiriro uko akufotokoza za mamunafiqun. Ndipo akuyankhula Allah subhanahu wa ta'ala kunena kuti wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Pali ena mugulu anthu amene amayankhula kuti takhulupirira mwa Allah komanso ndi mwa tsiku la chiweruzo, kumachita kuti iwowa ali osatani osakhulupirira, kapena kuti iwowa ndi anthu amodzi amene sakukhulupirira mu zimenezi ngakhale akuyankhula. Mwachidule chikhulupiriro chawo ndi zimene akuyankhula ndi zotani? Ndi zosiyana. Ndiye chamkatikati mwa Allah subhanahu wa ta'ala kunena kuti wa idha laqul ladhina amanu, pamene iwowa akumana ndi okhulupirira, qalu amayankhula amanna, ifenso ndife okhulupirira. Kusonyeza kuti pamene Bilimankwe wakhala pa maluwa a redi, nayenso amaoneka mwa redi kuti agwirizane ndi pamalopo. Pamene wakhala pa khoma limene likuoneka brown, nayenso amaoneka mwa brown. Ndi awawawa ndi amene akutchedwa kuti anthu amene amachita talawun. Wa idha khalau ila shayatinihim, koma akapita kwa masatananso anzawo, qalu amayankhula kuti inna ma'akum, ife ndi amodzi mwa inu. Kuona pene kweti amene wawa kuchita chani? At-talawun. Je Ibrahim an-Nakhai akufotokoza kuti kanu iwo ponena maswahaba angakhalenso matabi'in yunkiruna at-talawun fi din. Iwo amanyasidwa ndi mchitidwe umene wosakhazikika muzokamba ngakhalenso muzotani
muzochitika osamakhazikika munthu kumapezeka zoti tsiku lina ukupendamikira mbali ina, tsiku lina ukudzapendamikira mbali ina, upezeka zoti ulendo umene wakhazikika mwezi wonse ukuswali swala zonse osaziphonye patulako masiku amene munthu makhala kuti suli woyera. Kenako mwezi wina basi wayamba kuyenda ndena ake wasiyaso kuswali kuja mango swali laki sanu nokaloka. Izizi samazikonda maswahaba. Ndipo mukuyankhula kwina Ibrahim akunena kuti kanu yarawuna at-talawun fi din, iwo amaiwona at-talawun muchipembedzo cha Allah subhanahu wa ta'ala min shakki al-qulubi fillahi, kuti ndi gawo limene mitima imakhala kuti sikukhazikika pa za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiye pamene iyeyu waphunzira aqida munthu samakhalanso ndi at-talawun, chifukwa mtima wake sumakhala ndi shakki fillahi, mtima wake sumakhala ukayikira pa za Allah subhanahu wa ta'ala. Kupezeka zoti iyeyu wakhulupirira zoti Allah subhanahu wa ta'ala ali pamwamba pa china chilichonse. Kenako wayamba kucheza ndi anthu ena ake amene akukhulupirira kuti Allah subhanahu wa ta'ala fi kulli makan, amapezeka pena paliponse. Basi iye uja ndikuyamba kutani, ndikuyamba kumasinthanso basi mwenena I think izi zakunena hawa zinde ndizoona zina zijayiyayi. Pamene kuti wamba kukhala ngati bili mango, chifukwa ukufuna kuti ufanane ndi amene wamba kusintha mawanga. Pamene munthu amene andi aqida yomwe ili yokhazikika bwinobwino ngati akudziwa zoti Allah subhanahu wa ta'ala fawqa sab'i samawati wa huwa 'ala al-arshi, sangagwedezeke ndizo kamba za wina wake amene akunena kuti Allah subhanahu wa ta'ala ali pena paliponse, chifukwa akudziwa kuti Allah ali pamwamba pachani, ali pamwamba pa mitambo 7 pa arishi yake. Ndiye sagwedezeka yaye. Kapena analidera lina lake limene anthu amatsatira sunna, ndipo iye analiso mmodzi mwa anthu otsatira sunna. Ndikupezeka kuti iye uja wachoka dera limene lija ndikupita dera lina lake limene kuli anthu abid'a kwambiri. Iyeyu satekeseka ndi anthu ngati amene aja, amakhalabe pa sunna ndipo amafalitsanso sunna dera limene. Munthu amene yoyo ndi amene wapeza aqida ndipo ndi mmodzi mwa anthu amene wakhazikika mu chipembedzo cha Allah subhanahu wa ta'ala. So mtima wake sumagwedezeka ya ndizo kamba za anthu. Pamene ife tikukhala pakati pa akhristu, asilamu ambiri akumagwedezeka muzochitika zawo za Kristo. Posachita pompa asilamu amasangalala kuti alowa mu chaka cha 2024. Ambiri. Enanso asilamu mene tikunena pano amakhala kusangalala tsiku lawo lobadwa. Mene ndikuyankhula chonchi mwalipo asilamu amene akuchayirira kuti pa 14 February adzapange chikondi chachikulu kwambiri kwa okondedwa wawo. Akugwedezeka ndi zimene makufaro akutani akuchita. Akufuna kupanga suit environment, akufuna kukwanira pamalopo. Silamu akida samapanga zimenezo. Silamu akida samapanga zoti ndikwanire apa ndipange fit anthu anditenge kuti ine mwakuti. Asilamu ena zimapezeka zonena kuti akamacheza ndi Kristo amachinena ndi Chisilamu. Mwachitsanzo Chisilamu ndi chipembedzo chabwino, koma nankhani yomapita kuchimbudziko ndi madzi ndova ndikuzani tu anthu ena ndanyasi kwa basi amangopita kuchimbuzi basi kumene kujako nsilamu tu basi ine ndesi nimapanga nimagwirisira kaye tishu bwino kenako ndikatero ndikupanga madzi faimeja ni nyasi imeneji. Kugwiritsira ntchito tishu sizolakwika ndi zabwino, komanso kungogwiritsira ntchito madzi okhaso sizolakwika. Ndiye iweyo mafuna kuti uoneke wabwino kwa Mkristu uja, ndikumayankhula ziti zimenezo. Akakhala ena mugulu amuna ndiye mumva amwene azibambwena chimasomaso amwene kumakhala ndi akazi awiri atatu fosa kukhala ni mmodzi bwanji. Zichani zimenezi kumangozuza ana ayeni yake bwanji. Zoyankhula ngati zimenezo nsilamu zona. Amene akuyankhula zimenezo pamaso pandani pamakufaro, akuti aoneke ndi mtundu wawo afanane nawo, ngati makufaro ala green aonekenso naye mwa green. Nsilamu akida yolondola samatani samachita zimenezi. Chachiwiri, munthu ameneyu saopa zolengedwa za Allah.
ndipo saopa chilichonse chimene chimabwera ndi mayesero a dziko lapansi. Samaopa zolengedwa za Allah subhanahu wa ta'ala. Amachita zinthu pofuna kusangalatsa ndani? Allah rabbul izzati wal jalal. Chifukwa munthu amene akuchita at-talawun ndiye kaya amene akuopa zimene Allah adazilenga, akufuna kuzisangalatsa zimene zijazo. Ngati imene apangira bilimankwe posintha mtundu amakhala kuti amene ajawo ni mantha. Amene aja amakhala kuti ni mantha. Ndiye nayenso uyu yemwe akuopa zolengedwa za Allah zimakhala zosavuta kuti atani asinthe mtundu. Al-Fudail ibn Iyad adayankhula kuti man khafa Allah khafa minhu kullu shay'in. Aliyense amene amaopa Allah amapangitsa kuti chilichonse chidzimuopa iyeyu munthu. Aliyense amene amamuopa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah amachipanga chilichonse kuti chidzimuopa iyeyu munthuyo. Wa man khafa ghayra Allah, tsopano uyo amene saopa Allah subhanahu wa ta'ala nkumaopa zina, khafa min kulli shay'in, iye amakhala ni mantha ku chilichonse. Amaopa ndi buluzi yemwe, kuona mphevu kulumpha munthu, kwacha ikangogwa munthu mantha ndikhala bwanji, basi amangonjenjemera ndi zinthu zazi kumamuza kuti majini tundoopsa, basi kumaopa yeye akutanduza zoti majini ndopsa, ine ndi mantha ine, kumamuopa sing'anga zona. Anthu oti mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam adanena kuti amene ndi anthu opanda pake, alibe ntchito koma yoyende kumamunjenjemera, busa kumamuopa kuti akumadziwa za kusogolo. Alipo munthu odziwa za kusogolo? Allah subhanahu wa ta'ala wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu. Allah ndiye mwini wa makiyi azobisika, ndipo palibe amene amawadziwa makiyi amenewa azobisikawa kupatulapo ndani? Yeyo Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiye munthu wina adzikanena kuti ine ndimadziwa zobisika, inu zona mukamukhulupirira ndikumamuopa. Mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam tikabwera mu kuyankhula kwake pa nkhani imeneyi pomasulira aya imeneyi, iye ananena kuti mafatihul ghaibi khamsun. Hadithi imeneyi kuchokera kwa Abdullah ibn Umar. Mafatihul ghaibi khamsun, makiyi azobisika alipo kwanira ngati asanu. La ya'lamuha illa Allah, palibe amene akuwadziwa makiyiwa kupatulapo ndani? Allah yekha basi. La ya'lamu ma taghidul arhamu illa Allah, palibe amene amadziwa zomwe zili mu chiberekero kupatulapo ndani? Allah basi. Akati zomwe zili mu chiberekero pamene mkazi ali woyembekezera, inuyo kupita ku scanning ndikukakuuzani kuti mwana ameneyo ndi wamuna, mwana ameneyo ndi wamkazi, sizikutanthauza kuti iwo adziwa zobisika iyayi. Kudziwa zobisika apa ndi beyond zimenezo. Adokotala amene sangakuuzeni khalidwe la mwana amene kuti adzakhala otani. Adokotala amene sangakuuzeni kuti mwana adzabadwa wakufa kapena wamoyo. Adokotala amene sangakuuzeni kuti mwana amene ndi wanzeru kapena ndi opanda nzeru. Zimene zamazidziwa ni ndani? Ndi Allah basi. Mariziki ya mwanayo sakuwadziwa adokotala. Zimene mwana azachita sakuzidziwa, kuti adzafa liti sakuzidziwa. Iwo akungodziwa kudzera mu scanning ija sex yokayo basi. Ndi Allah subhanahu wa ta'ala amadziwa beyond zimenezo. Komanso mukapita before masiku amene ziwalo sizinambe kuonekera, amakuuzani kuti panopa sizingatheke mubwereso mwina pakati mawiki mwakuti. Pamenepo Allah kumudziwa kale mwanayo kuti ndi wamkazi kapena ndi wamuna, pamene munthu asanatani asanamudziwa. Wala ya'lamu ma fi ghadin illa Allah, ndipo palibe amene amadziwa zomwe zikudza mawa kapena zomwe zikubwera mawa, zimene zidzachitike mawa kupatulapo ndani? Allah yekha basi. Ndiye ngakhale wina wake ayankhule kuti kwakuti kochichitika chakuti iwe sunjenjemera naye ameneyo, chifukwa umadziwa kuti amene ndi otani? Ndi onama. Mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam akutifotokozera zimenezi, ndipo Allah akutsindika mu Qur'an.
ndiye umadziwa kuti awawawa ndabodza akutuzo zoti akuti amwalira mawa akuti kwakuti kuchitika chakuti mawa akulawa ndonama akulawa ndotani ndonama chifukwa amene ali odziwa zimenezi ndi Allah basi. Ndiye mtumiki akutifotokozeraso kuti anthu awawa zimene amayankhulazi zimakhala kuti azitenga kwa ashaitani, chifukwa chimene chimachitika nchonena kuti masatana amaberekana wina ndi mnzake mpaka amakafika ku mtambo umene uli wotani woyandikira dziko lapansi. Ndipo kumeneko kumakhala kuti kuli angelo amene akukambirana zimene amva pamene Allah subhanahu wa ta'ala amayankhula kuwauza angelo kuti achite. Ndiye namwe amakhala kuti anakomoka chifukwa cha mawu a Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiye angelo aja akabwerera pa mtambo uwo yandikira dziko lapansi amakambirana, kodi mbuye wathu anayankhula chani? Ndiye aja amanena iye ananena kuti mawa tipangeza kuti mawa tipangeza kuti aujaja mawa tikachotsa moyo wawo kwakuti kuchatigwetsako mvula mawa ngozi ikachitike malo akuti pakuti pamangike zakuti. Shaitani sachititsa ngozi. Ndiye mashayatini awaberekanawa akamva zimene zijazo angelo aja akuyankhulana amauzana wina ndi nzake kuti akutiza kuti pamene amva mawu akutiza kuti ndiye iwo aja amakhala akuuzana mpaka nakufikira pa uyo amene wakhala pansiyo chiwanda chimene chili pansi papa chimene chija ndi chimene chimamuuza shaitani minal insi. Shaitani minal insi busa sangakhale munthu amene ali pa haki, sing'anga sangakhale munthu amene ali pa haki. Ndiye amamuuza shaitani amene kandi mbusa kandi sing'anga kandi shehe wa matalasimu ndikumuuza kunena kuti kwakuti kuchitika zakuti samatchulaso kuti ndi ndani. Ndiye chimene chimachitika uyu amene wamva kuchokera mwa anthu uyu amene ali bwenzi la mashayatini anzake kuchokera mmajini amaonjezerapo mi'ata kadhiba, mabodza okwana ngati 100 pali ulimodzi lokhalo limene lilonalo ndamaonjezera ndikumanena kuti ine ndimadziwa zobisika, ine mundikhulupirire, ine ndatumizidwa kwa Mulungu andilotetsa yeye mwakuti kuyankhulapo zabodza pamenepo, koma zimene akunenazo ndi zinthu zoti Allah subhanahu wa ta'ala ndi amene waziyankhula kuti mawa ndichita zakuti. Ndiye iwo aja akayankhula zimene zijazo zinthu zicha ndikuchitika, anthu amanena kuti abusatu akuti analosera, acheha akuti anayankhulatu komatu kuti izi ngati sitipanga zitionekera, asinga ngati ananena kuti ngati sitichita zimene zotipenga misala. Ndiye anthu amene aja timawaopa ndi taito yoti amadziwa zotani zobisika. Wallahi anthu amene aja ndabodza, tisazawakhulupirire mpaka na kalekale. Anthu amene aja ndi anthu abodza. Wala ya'lamu mata ya'ti al-mataru ahadun illa Allah. Ndipo palibe amene amadziwa kuti mvula ibwera liti kupatulapo ndani? Allah. Inu ndi ine timangopenekera kuti koma mmene kukuonekera ikhoza kugwa mvula timangopenekera, koma palibe mwaifa amene angakhale shuwa ndikumanena kuti mvula iyamba kugwa nthawi yakuti. Munthu amene kungokuuzani zimenezozo amene ndi wabodza. So tikuyankhula izi chifukwa ndi zimene zikuchulukira mu nthawi ino imakamaka pakati pa akazi. Tikumbukira ndiyankhulana ndi amodzi mwa mashekhe amanduza kuti hutuba ija munayankhula ija nakumbukira nkhani ina yache yomwe mayi anandifikira. Mayi amenewa kuti akhala kulota maloto osakhala bwino, koma maloto amenewawa malota zikumuchitikira mwana wawo zosakhala bwinozo kamwana kakhanda ndithu. Kenako maloto aja atembenuka kuchoka kwa mwana wawo wakhanda uja amba kubwera no kwa iwowa. Malomota azimulota zomuchitikira mwana amalota nozikuwachitikira iwowa. Pena kumabanika, pena kumalota akuthamangitsidwa ndi chikwanje, pena kumalota agwera muchidzenje, basi pena kulota akudya zinthu zonyasa, maloto osakhala bwino kauka. Ndiye mayi amenewa atakumana ndi mmodzi mugulu la Khristu akuti amamufotokozera nzawo amene amacheza nawo. Ndanamuza kuti mupite ku phiri lakuti kumene koko amapempherera anthu mavuto ngati amene amatani amatha. Ndiye mayi akuti asanafune kupita kumene koko anabwera kuti adzamve malangizo kaya kuti kodi zimenezozo atata achite ndi zolondola, khulupirira kuti Allah subhanahu wa ta'ala anawakonda kuti asapite kumeneko. Ndiye mayi aja atabwera
kudzafotokozera akazi ashehewa ashempa ena amanena kuti mwauza sapange zimenezo. Maloto alipo magulu atatu. Pali maloto ochokera kwa Allah, pali maloto amene amachokera kwa shaitan, ndi pali maloto amene amachokera mutu mwa munthu memole zimene iye amaganiza masana, usiku akagona amapezeka zoti akuzitani akuzirota. Kapena mu nthawi yomwe ali m'maso ndi kugona chakumasanako zimene amaziganizira mu nthawi imene amazirota. Ndiye awo ni maloto ochokera kwa shaitan, ndipo mtumiki anatifotokozera ndondomeko zoyenera kuchita ndi zakuti. Ndiye amayi aja anapatsa malangizo amenewo. Ndipo anawuza kunena kuti izizi musazamuzenso munthu wina aliyense, dzapiteni kwa munthu wozindikira yemwe ali wodalirika mu dera lino, ndicho choti akuongolereni. Chifukwa mukanati mwapita kwa nsilamu wosadziwa akanakuongolerani kunjira yolakwika. Faka nakuzani kuti palibe divuto, pitani kuti? Pitani kumeneko. Ndi kusazindikira kwakeko. Ndiye inu kupita kumeneko mukanaononga chani? Mukanaononga chikhulupiriro chanu. Ndiye muona kuti ndi akazi ochuluka amene akumati pakati pawo akaonekerera vuto ngati lilili, maloto awawa osakhala bwino kaya zovuta zikuwachitikira pa banja pawo, amakafunsa anzawo amene alibe uzindikiro. Zochitika zake ni chani? Amawauza malangizo amene alolakwika. Ndikumbukira mbuyo mutinafotokozapo hadithi ya modzi mwa maswahaba amene akufotokozedwa ndi Abu Sa'id al-Khudri kuti tidatuluka ulendo umenewo kupita dera lina lake kaya ndi nkhondo. Ndiye mmodzi mwa anthu amene tidali nawo mugulu limeneli adavulala mmutu, ndipo mutu wake uja unatuluka magazi, kenako magazi aja anapezeka zoti aundana kugwirana, mutu uja ndio unauma gwa. Usiku wake munthu ameneyo adadzirotera. Ndiye munthu ukadzirotera monyowetsa chovala kapena malo ogonawo kapena chofundacho, lamulo lake ndiloti usambe. Hadithi ya Salama yomwe kunabwera mmodzi mwa akazi omwe anadzamufunsa mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam za malangizo kuti kodi mkazi amene wadzirotera kodi ndizoyenera kuti asambe? Mtumiki ananena kuti naam, ngati iyeyo waona madzi asambe, yani kuti ngati chovala chakecho chanyowa. Ndiye maswahaba awo anamuza nzawo zimenezi kuti chani usambe pambuyo kuti iweyo wadzirotera. Ndiye munthu uja anatenga malangizo amene aja ndikusamba. Pambuyo pake munthu uja anamwalira chifukwa chonena kuti bala lija linamuvutitsa kwambiri, nangasiya analitsuka chani, ndiye matulukabe magazi, ndiye madzi analowa, ndiye mutu uja unapezeka zoti watupa, munthu uja ndikumwalira. Nkhani imene inakampeza mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndiye mtumiki ananena kuti kodi anthu sakudziwa kuti mankhwala akusadziwa ndiye ndikufunsa? Zidali zokwanira munthu uyu kungosamba thupi lake ili mbali inayi, mutu wosasambitsamo era. Zidali zokwanira zimenezo. So muona kuti akazi malomoti apite kwa munthu oyenerera amene ali wozindikira, osati mashehe amatalasimu amene osozindikira ya. Koma munthu amene ali wodalirika kuti samapanga zinthu za shiriki, ali ndi maphunziro oyenerera, ndi kukamfunsa amene malangizo amafunsana pakati pawo ndi kumasocheretsana. Ndiye muona kuti akumapita mwa anthu ngati awawa ndi kumakuononga ku chikhulupiriro chawo. Mbuyo musitimamva apa kuti mukuti pa prophet sikaya apa. Azimaya achisilamu ampita pati pamenepo. Adi ndikumakapemphera amene kwawo zoti akupemphera ndikupemphera mesa Mulungu ndi mmodzi basi. Ife Mulungu wathu si Yesu ya, iwo Mulungu wawo ndi Yesu. Ndiye akamati Mulungu mmodzi akutanthauzanje. So Msilamu asakhulupirire ma statement ngati amene. Allah ndi mmodzi. Ndiye tikati Allah ndi mmodzi, chipembedzo chake nso ndi chimodzi. As-siratu ila Allahi wahid. Njira yopita kwa Allah ndi chani? Ndi mmodzi. Palibe njira ziwiri zitatu 4 or 5 ya. Ngati anthu tasemphana njira zopitira kwa Allah, ndiye titasemphananso mchani mukamvetsetsedwe ka Allah. Ndiye tikani zipembedzo zosiyana-siyana. Ndiye anthu mugulu akazi achisilamu akukhala akunamizidwa munjira zosiyana-siyana. Ndiye palibe amene amadziwa za mawa kupatulapo Allah Rabbul Izzati wal Jalal, ndipo palibe amene amadziwa kuti mvula igwa liti kupatulapo Allah Tabaraka wa Taala. Ena kumafika pomanena kuti andipatseni ndalama ine ndikugwetserani mvula mugulu anthu. Wala tadri nafsun bi ayi ardin tamut illa Allah. Ndipo palibe mzimu womwe umadziwa nthaka imene utadzafere. Mzimu wina uliwonse sudziwa nthaka yomwe utadzafere. Amene akudziwa ni ndani?
ndi Allah Rabbul Izzati wal Jalal. Inu ndi ine sitikudziwa kuti tidzafera kuti, inuyo ndi ineyo. Kapena alipo munthu amene anganene kuti ine ndidzafera kwakuti? Palibe mwa ifeyo amene amadziwa nthaka yomwe atadzafere. Tonse timangoyenda basi. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala mukuyankhula kwa mtumiki wake sallallahu alayhi wasallam akafuna kuti kapolo akafere ku nthaka yomwe Allah yakufuna, amampangitsa kapolo uja kukhala ndi haja, kukhala ndi china chake choti akachite kudera limenelo, ndipo amakamwalirira kuti kumeneko. Ngati Allah akulemberani kuti mukamwalirira ku Makka, basi akupatsani kuthekera kuti mupeze ndalama mupite mukapange haji, ndipo kamwalirira kuti kumeneko. Ngati Allah afuna kuti mukamwalirire ku South Africa, akupatsani kuthekera konyamuka pano ndipita ku South Africa ndikamwalirira kumene. Ameneyo ndi Allah, osati inu kuti ndikufuna ndikafere ku South Africa. Ndebweza aliyense takusankha komwalirira. Ndiyezo mavutitsa anthu kuti mtembo wanga ndikazamwalira kwakuti muzauchose kumeneko mukawike ko palibe nthaka yomwe ili yopatulika kuti akakawika nuku nde kuti iniyo mukalowa kujanna. Kuti nthaka iyi kungokuyika nuku kundeti straight akujanna ayi. Ndiye timaona anthu akuvutitsa abale yawo. Mbale wawo amwalira ku South Africa. Ku South Africa kulibe nthaka. Ku South Africa kulibe asilamu. Ndi chifukwa chani amanyamula maliro kuchokera nawo kumene kuchata akayika kumango awo. Zimenezo ndi zimene tikufuna kuti pakati pathu zitha asilamu. Munthu akamwalira kumene amwalira kumuyike nkonko basi. Sinafeko kuti munthu amwalira ku Saudi ndi aboma ndandalama anthu amene aja. Ndiye thupi lake alitumiza kuti alibwerere ku Malawi, akalike ku Malawi. Amayika konko basi. Zachibwana samafuna yaye. Ndiye ife nde basi mpaka na 3 weeks malira utakuchoka ku South Africa. Pamene mtumiki wa Allah kunena kuti asri'u bil janaza, fulumizitsani janaza, muyambe kufulumiza pa nthawi imene mukukonza maliro, musambitse mwachangu, muveke sanda mwachangu, mupempherere ndipo mukayike. Popita ponso musamayendeso mwangati mukulowa nyumba mwanu, muyendeso mwachangu mukayike kuti kumando. Ndiye inu mukupezeka zoti pamwamba kuti kuwerenga zitabu ndikumati kullu ma'rufin sadaqa. Akuti chabwino chilichonse ndi sadaqa, tiwerenge zitabu izi sababu zake za apeze omwalira. Kumachita kuti munthu yali moyo olo ndi tsiku limodzi samawerenga Qur'ani. Munthu yali moyo Qur'ani amaitembenukira osamayiwerenga. Ndiye mukamuwerengere inu. Akuchoka maliro ku South Africa uko. 1 week akuyenda muti akuyenda mu ayimitsidwe pa boda awaseche akuti maliro mwina mwayikamo zakuti cha basi anthu kumunza akungolira mpaka na misozi kuuma mpaka na kuyiwala zoti maliro akubwera. Kenako akaona maliro aja ati kupanga resume tsopano kulira. Chibwana chokachoka mudini. Silamu tikuyeneka kuuzana zimenezo. Ngati mbale wathu amwalira ku South Africa, tiwauze anthu amene ali ku South Africa akulu mpezereni konko komuyika mumuyike kumene. Kumene ko nthaka ilipo. Chobweretsera kuno ndi chani? Ndalama zimene mukufuna kuti mutumize kuchoka nazo ko gulani manda, ngati gulani manda kumeko mumuyike basi. Fematuza kuti mbale wathu wapita basi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Koma ndithu asilamu akuona ngati kuti munthu akakayikidwa ku Malawi pamene kundeta akalowa kujanna. Akakayikidwa kwawo kunsanje kuna akasima ngoji adandaula timu ya mangoji yalusa kuti yaya baji. Oh. Alinjira. Ndipo chinthu chachisanu, wala ya'lamu mata taqumu as-sa'atu illa Allah. Ndipo palibe amene akudziwa kuti kiyama idzabwera liti kupatulapo Allah tabaraka wa taala. Ndiye tikupitiriza kuti munthu amene ali ndi akida yolongosoka samakhala ni mantha ndi chilengedwe cha Allah, iye amamuopa Allah basi. Mantha ake amakhala pa Allah. Kunjenjemera kwake amamunjenjemera ndani? Allah Rabbul Izzati wal Jalal. Chifukwa amadziwa kuti munthu yemwe walengedwa ndi Allah sangapereke vuto kwa munthu mzake pokapoka ngati Allah watani wafuna. Ndipo amadziwa kuti munthu amene walengedwa ndi Allah subhanahu wa ta'ala sangapereke phindu kwa munthu mzake kupatulapo ngati Allah watani wafuna. Mene mtumiki wa Allah kumpatsa malangizo Abdullah ibn Abbas. Inu ndine tizipezeka kunena kuti basi tikwanjenjemera ena ache. Ayi nditu. Musamunjenjemere munthu mzanu, kaya ndi mfumu, kaya ndi presidenti, kaya ndi ndani amene ali ndi udindo wina uliwonse. Ameneyo ndi kapolo pamaso pa Allah ndipo ndi mphawi pamaso pa Allah.
ya ayuha nas antumul fuqara'u ila Allah, inu anthu nonsenu ninu amphawi pamaso pa Allah. Nonsenu Allah akutichallenge kuti tonse ife amene tili pa dziko lapansi pano ndife amphawi. Wallahu huwal ghaniyyul hamid. Pamene Allah ndi olemera komanso otamandidwa. Ndiye mukapite kwa asing'anga adzikakuwuzani kunena kuti chani, kunena kuti mukhala ndi ndalama. Timaona amalemba m'maijeni muzimaposta za amakoma m'mapolozi kunena kuti ngati mukufuna ndalama ine ndilipo. Akuti kumayitanira kumakobiri sing'anga kumachita kuti iye akugona pamphasa. Sing'anga kumayitanira anthu kuti alemere koma iyeyo ni munthu oti ndi mphawi. Siboza lokha limene. Yes. Ziwanda kumauza anthu kuti mupange zakuti ine ndikupangirani zakuti. Palibe osamazimvera ziwanda. Ndiye munthu amene samakhala ndi mantha pa zolengedwa za Allah ndi amene amazindikira kuti chilichonse sichingachitike kupatulapo kudzera mu chilolezo cha Allah subhanahu wa ta'ala. Iyeyu ndi munthu yemwe samaopa imfa. Alipo asilamu amene amaopa imfatu. Iyeyu samaopa imfa ya. Ifa amadziwa kunena kuti nthawi ina iliyonse iyeyu imupeza ndiye amakhala wokonzekera. Ndipo samaopa umphawi chifukwa amadziwa kuti chiopsezo chomuopseza munthu kuti akhale ni mantha pa umphawi chimachokera kwa ash-shaytan. Kama qala jalla dhikruhu ash-shaytanu ya'idukumul faqr. Nditudi satana amakuopsezani inuyo ndi umphawi. Yes, satana namene amaopseza anthu ndi umphawi kumakhala ni mantha. Ndiye akakhala ni mantha chimene chimachitika nchani amawalamula zinthu zimene zili zauchimo ndi zonyasa. Pambuyo poti waopseza ndi umphawi amakhala kuti kutsogoloko waika machera. Kutaka opa umphawi wapapa salumpha apapa agwera muti agwera msampha uwu. Ndiye umahamva haya inetu ndimangogulisa mowawo koma sindimamwa. Ineyo mamuna ayuta kungondithandiza koma sindimagonana naye chibwenzi. Ndalama imene mkazi akupanga kuchokera mu chibwenzi ndi ya haramu mmadziwa. Mwina si mmadziwa. Anayankhula Abu Mas'ud al-Ansari nena kuti anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam naha an mahri al-baghi. Mtumiki wa Allah adaletsa mahri, ndalama imene mkazi amalandira posinthanitsa thupi lake. Mahri al-baghi. Al-baghi ndi mkazi yemwe ali wachimasomaso. Ndiye ndalama imene iye amalandira posinthanitsa ndi thupi lake mtumiki imene anayiletsa kuti munthu ayidye. Ndiye timaona akazi a Chisilamu akuti ati kungodziwa anatu mesa anadzatomera. Ndiye watomera ndiye mesa zimene zonzabwinobwino akhoza kumandithandiza. Namagulira chinkanjo chabwino, kumagulira zovala, kandi kumalipirira mukuti chani chima transport opitira kuntchito, kumalipirira rent nyumba, kali ni mwana ni kumamthandiza mwanayo akuti akudikirira kuti adzakwatirane. Pamene popo sakusiyana ni mkazi uja amapita kubala uja. Ngoti amene uja nangasi amakhala kuti wavula. Koma iwo amakhala kuti avala, koma zimene akuchita ni mkazi wakubala uja nzofanana. Chabe kuti akuchitira pa nyumba. Ndi achulukirenyi mugula akazi a Chisilamu amene akupanga zimenezi. Ena ndithu mpaka na mamuna amalowera nyumba momwemo ndikumakhala basi. Nikaa sanatani? Sanachititse. Mpaka kumabereka ana anawo mpaka kumakula. Akuti akwathu anavomerezatu. Sono ndiye akwanu akavomereza chiwerewerecho ndeti zikutanthauza kuti Allah avomerezanso mani. Ayi. Ndiye mkazi amene ali pa chibwenzi ndalama iliyonse imene amadya pamene popo ndi haramu. Mosafunanso kubisa. Ni ndalama yachani? Imene mtumiki anayiletsa. Ndiye pali makolo ena amene amachita kudziwa kuti mwana wawoyi ndalama akubweretsa pa nyumba apa ndi za mnyamata wakutucha. Iwo ndikumadya nawo limodzi. Nyamata akuti akamaliza kazi zimene akuchitazo ali kunjaku, akamaliza kumene koko basi atani abwera zamukwatira mwana ndechi nyamata chili kunjacho ndikumatumiza katundu ko. Apite kwa apongozi. Apongozi amakhala apongozi mwana osuna mkwatire. Chipongozi cha mtundu wanyime. Kuchibweziso kuli chipongozi. La hawla wala quwwata illa billah. Ndiye munthu sawo pa umphawi amene ali ndi akida yachani? Yolongosoka amazitalikira zonse zonyasa. Chifukwa amadziwa kunena kuti mwini chuma ndi Allah. Choncho ngati Allah waletsa izi iye samazichita. Zimene Allah waletsazo ngakhale zili zobweretsa makobiri. Ndipo sakhudzidwa ndi zoti mawa adya chani. Iye amapanga zalero basi. Amapanga zachani? Zalero. Ndipo mwambuye wake ndi mmene amayika chikhulupiriro chake chonse. Ndi chifukwa chake Umar ibn al-Khattabi
amaopedwa ndi mashayatin minal insi wal jinni. Umar amaopedwa ndi masatana mugulu la anthu komanso mugulu la chani la ziwanda. Sa'd ibn Abi Waqqas akufotokoza kuti ista'adhana Umar ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa indahu nisaa'un min Quraish. Tsiku lina Umari adanyamuka ulendo opita kwa mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndipo adamupeza mtumikiyo ali ndi akazi amene adali ochokera ku mtundu wa Quraish, amene anabwera kudzamufunsa zina ndi zina. Ndiye akazi amenewa yukallimnahu wa yastakthirnahu, amayankhula kwa mtumikiyo ndipo amachulutsa zokambakamba zambiri. Ndipo aliyatan aswatuhun, mawawa makwezaso. Ndiye mawu maziwa mkazi akakhala kuti akuyankhula zinthu zimene zamupyetsa mtima amakwera eti. Chifukwa ngati zinali zinthu zabwinobwino akufunsa za swala angakweze mawu choncho mpaka. Ngani ya swala mpaka ngamakweze mawu choncho? Ayi. Chifukwa khala chete achabwino chabwino. Koma iyi inali nkhani yokhudza mabanja imene. Amuna awo. Ndiye aliyatan aswatuhun, mawawa adalu okwera kwa basi. Ndiye falamma sta'adhana Umar, pamene Umar adachita salamu, yani kuyankhula kuti assalamu alaikum, qumna yabtadirna alhijab, azma ya jawonse anaima kukabisala kusiri kwa katani. Faadhina lahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ndiye mtumiki adampatsa chilolezo Umar kuti alowe nyumba moja. Wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yadhhak, ndipo mtumiki mmene Umar amalowa mtumiki analakuta akuseka. Ndiye muone kuti amene akupereka uthenga ndi Sa'd ibn Abi Waqqas, yemwe adali nyumba momwemo. Senza kuti mtumiki nyumba mosana liyeka ndazi mayi wayi. Ndiye Umar akulowa akumpeza mtumiki akutani akuseka. Faqala Umar adhhaka Allahu sinnaka ya Rasulullah. Umar adayankhula kunena kuti ndikumupempha Allah kuti adzikuyika mu chisangalalo nthawi zonse iwe mtumiki wa Allah. Ndiye mtumiki qala akuyankhula kunena kuti ajibtu min haula'i allati kunna indi, andidabwitsa ine yawo amayi awo amene anali ndi ine chapompano. Falamma sami'na sautaka, pamene anangomva mawu ako iwe Umar kunena kuti assalamu alaikum ibtadarna alhijab, abisala kuseri atawa papa abisala kuti abisala kuseri. Qala Umar fa anta ya Rasulullah kuntu ahaqqa an yahabna, nditudiwe mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallama ndiwo oyenera kukhala woopedwa kusiyana ndine. Ndiye thumma qala, Umar adayankhula pambuyo pake kunena kuti ayi aduwati anfusihin, nditudiwo ndi adani amitima yawo kapena ndi adani amizimu yawo. Atahabnani wala tahabna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, iwo akuopa ine zona malomo mopa mtumiki wa Allah. Ndiye azmai aja kuseriko kulna naam, adayankhula ali kuseriko bisala koko ine anta afadhu wa aghladhu min Rasulillahi sallallahu alayhi. Iwe Umari nditudi ndiwe munthu opsa komanso opedwa kusiyana ndi mtumiki wa Allah. Ndiye qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, pambuyo pake mtumiki anayankhula kunena kuti walladhi nafsi biyadihi, ndikulumbira mwa yemwe mzimu wanga uli m'manja mwake, ma laqiyaka shaytanu qattu salikan fajja illa salaka fajjan ghayra fajjik. Nditudi satana samayenda njira imene iweyo kuyenda kupatulapo kuti akakuona iweyo kubwera patsogolopo amayenda njira ina. Ndiye apa mtumiki sakutanthauza kuti shaitani yekha kuchokera mu majini angakhalenso mu gulu la anthu ngati mene anapangira ndani azmayi awo. Azmayi amene watu kuoneka kuti anali adani amitima yawo. Chifukwa zimene amayankhula kwa mtumikizo sizinalizoona, inu mpaka pamaso pa mtumiki ndikumakweza mawu kumachita kuti Allah subhanahu wa ta'ala waletsa zimenezi. Pamene Umar ndi Abubakar ankakangana pena pake anasemphana zina zake, Umar akanena kuti andasankha kuti akhale mtsogoleri wa dera ili. Abubakar andasankha kuti ndi anapezeka zotamba kuyankhula kwemkena ku mawu awo anakwera. Pompo Allah subhanahu wa ta'ala anavumbulutsa aya
yo wadzudzula ndani awiriwa kuti iya akuyankhula mawu pakana pamaso pa mtumiki kukweza choncho ndana uzati musamakweze mawu pamaso pa mawu ana asakwere pamaso pa mtumiki ndiye Umar kuyambira pompo amayankhula motsitsa mawu mpaka ana mtumiki amafika pena osamamva zimene Umar akuyankhula nkumamuza kuti chani Umar itabwerezanso ndiye akaza amenewa mantha amenewa alibe ndikumayankhula pamaso pa mtumiki mokwera kwambiri kashaitani mwayo kanalimo ndithu chifukwa kana amuopa Umar osamuopa ndani mtumiki fa Umar samanyengerera yeye ndakuyankhula kuti wewe ndo opya kwambiri kusiyana ndi mtumiki fa mtumiki amamwetulira mtumiki nani Timotheo kumachina Umar wa ashadduhum fi amri llahi Umar mukulayo maswahaba amene anali wochilimika kwambiri pa malamulo Allah anali ndani Umar mutaka ngopanga zaji bwana kodi mtumiki timudule khosi so Umar samayenda njira shaitani mugula anthu kamugula majina akubwera uko kupatula hapo kuti amasintha chani njira uyo anali mmodzi mwa anthu amene anali ndi aqida as-sahiha aqida yake inali yotani yolondola samaopa zolengedwa za Allah subhanahu wa ta'ala komatu Umar mukabwerera mbuyo anali munthu amene amadana ndi mtumiki pamodzi ndi Chisilamu maswahaba amavutika mmanja mwa Umar pamene anali ku Makka koma Allah subhanahu wa ta'ala anatsegula chifuwa chake ndikulowetsamo imani ndipo adakhala mmodzi mwa anthu amene adapangitsa kuti Asilamu akhale ndi mphamvu ngakhale shaitani amamunjenjemera Umar mukamva anthu ena mugula mashia amanena kuti hadithi imene ndi dhaifu chifukwa shaitani sangamunjenjemere Umar osamunjenjemera mtumiki mukhulupirira mukukhulupirira chifani kuyankhula izizi mashia zanena kuti aya hadithi amakuphunzitsani iyo ndiyo salondola inu zona shaitani akamuope Umar osamuopa mtumiki koma pakukamba za Umar sakukamba za yeye mtumiki nanga mtumiki akaopeda ndi anthu abwera kwa ndani kukafuna chithandizo alipo of course maswahaba amaopa pakakhala issue ina yake amamutuma Usama ibn Zaid kuti tapita kwa mtumiki kwa muuze zakuti ndiye anthu akamanena kuti hadithi imene ndiyo salondola kumangokhala kuti ndikumuda Umar chifukwa cha zimene anawapanga mashiawa ndi Umar amamuda kwa basi inshallah tikamaza fotokoza ilmu al-firaq mudzaona chifukwa chani chimene amamuderanso Umar mashia ndiye tikukamba kuti mtima wa Umar sumaopa zolengedwa za Allah pambuyo pobwerera ku Chisilamu mtima wake sudali wotekeseka pa anthu amene amaphwanya malamulo a Allah ndipo masatana sadamuyandikire podziwa kuti sapindula kalikonse ndi Umar chimene tikupeza mu hadithi mchonera kuti munthu akakhala kuti akida yake ndiyo khazikika shaitani samamuyandikira muzindikire kunena kuti satana amabwera mu njira zosiyana ncholinga choti akuchimwitse munthu amabwera ngati iyeyo mulangizi amene ali wachilungamo ngati mene adapangira kwa Adam ndi Hawa polumbira kunena kuti inni lakuma lamina nasihin ndithudi ineyo kwa inu awiri inu ndine mmodzi mwa opereka advice malangizo pamene shaitani samapereka malangizo ena aliwonse kwa Adam ndi Hawa kupatula hapo kuti amafuna kuti atani achimwe basi iwo matuka khala shaitani amabwera ndi maganizo aja ndipo maganizo aja amawapangitsa kukhala kuti ndi chinthu chabwino kwa iweyo koma ukakhala kuti iweyo walimba ukaphunzira akida pamene maganizo oyipa abwera kuchokera kwa ash-shaytan umanena kuti chani a'udhu billahi minash shaitanir rajim chifukwa Allah anena kuti akakufikirani maganizo oyipa fasta'idh billahi minash shaitanir rajim ndiye iwo manena zimenezo ndiye shaitani amakhala kuti alibe gawo pa iwe nthawi zonse amati akabwera ndi maganizo ake iwe kuzichinjiriza kwa Allah mpaka anamatopa ndi kuthawa basi koma akakupeza kuti ukuchita talawun ukupenda mapendama uli pakati pa ichi ndi ichi ndamabwera ndikumakulozera kuchoyipacho uli pakati poti ukwatiwe ndi kukhala pa chibwenzi ndamabwera nomakuza chibwenzi icho nchabwino inu kubanja kuli mavuto utaona na uja kutakuti taona na kutakuti taona na kutakuta basi koma diet ujajatu iyi pano pande sakuoneka bwino koma mmene asanakwatiwe amasangalatsa ntsikana kumangolo wa kubanja taona yangoneka ngati chinkhalambo iwe ndiye nkumati ndikakalowa kubanja atu ndikasafara
bora ndiziba apanga chibwezi ichi poti chibwezi icho ncha halali ngasa amuna wa maswali akuti chifoti mwamuna akuswali ali chibwezi icho ncha halali chibwezi chimakala cha halali eti chabwino alipo tena atu akumaona ngati chibwezi ncha halali tu bora chiziswali basi chiziswali chizisala ndicho sunga ndevu chimavala mkanjo alimecho chibwezi cha halali. So amabwera nditu shaitani munjira ziti munjira zimenezo. Business ya haramu ama ibweretsa ndikuyionetsa ngati ndi yabwino kwa iwe. Mukangopanga ino muzingogulisa mango zona mangulisa mango basi. Pamene anzanu anapita kwa ujaja amene ajawa apanga akumaka oda magali moto ku Tanzania. Kuchokera muka business itu komweka akaka koma anayenda nakafika kwa ina ache kuchi basi. Nde amabwera nditu munjira ziti zimenezi. Pamene iwe ukachilimika kuti iwe a'udhu billahi minash shaitani rrajim basi. Pamene wachama khala kuti zake zatani zaipa. Ndichifukwa chake nthawi zambiri munthu akamubwerera maganizo ipa ndi mauto osavuta atete. A'udhu billahi minash shaitani rrajim basi. Koma anthu ambiri pakamapa amaoneka ngati mawu andolemera. Chifukwa chani akida sakutani sakuidziwa. Ndiye tikuyeneka kuzindikira kuti munthu amene ali ndi akida yomwe ili as-sahiha satekeseka mu chikhulupiriro chake ndipo samaopa zolengedwa za Allah subhanahu wa ta'ala. Apapa ndisire pompa chifukwa ikubwerayi yomalizayi yomwe ndi number 14 ndiye itali ndesi ndifuna kuti ndidukize yayi funa kuti inshallah tikadzayiyamba bwinobwino tidzayimalize ngani yokudza akida kutitalikitsa ku bid'a ku zinthu za chilendo mu Islamu zopekedwa zomwe mtumiki wa Allah sada zipunzitse masahaba ake sada zichite ndipo zilibe tsinde lina lililonse mu Islamu koma anthu amazitani amazichita. Koma munthu amene ali ndi akida imene ili as-sahiha amadzitalikitsa kuchili chonse chimene mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam sada chipunzitse mu chipembedzo. Ndiye tidzakhala tikufotokoza gawo limene fandi gawo ndithube lalitali lomwe likufunikira nthawi ngati mmene tapangiranso gawo ilili. Mwina pali funso.